Yn y fideo yma, mi wnawn ni edrych ar sut i adio a thynnu ffracsiynau efo Enwaduron Hafal. Hynny ydy ffracsiynau ble mae'r rhif ar waelod y ffracsiwn yr un peth. Mae'r cwestiwn yma yn enghraifft o'r math yma swm, roedd mae'r ddau enwadur yn hyn, 7 a 7, union yr un rhif. Nawr, gadewch i ni ddefnyddio'r bar yma fan hyn i ddarlunio'r swm yma. Be sydd gen i fi ydy bar i gynrychioli un cyfan, a gan fod yr enwadur yn fan hyn 7, dwi wedi hollti'r un cyfan i fewn i 7 rhan hafal. Felly mae'r 2 seithfed ar y cychwyn fan hyn wedi dod yn 2 ran allan o 7 o'r bar yma. Felly fyddai labelu y 2 floc gyntaf efo'r ffracsiwn 2 seithfed, 2 floc allan o 7, 2 ran allan o 7. A wedyn fi fydd y 3 floc nesaf yn cynrychioli y ffracsiwn 3 seithfed. A dyn ni'n gallu gweld o fan hyn yn awr, os dwi'n cychwyn efo 2 seithfed, y 2 bloc gyntaf, ac os dwi'n ychwanegu neu'n adio 3 seithfed, 3 bloc arall, be sydd gen i fi i gyd ydy 5 seithfed, 5 bloc allan o'r 7. Ac felly yr ateb i'r swm yma fan hyn ydy 5 dros 7. Sylwch bod ni wedi adio y 2 rhifiadur, 2 ydy'r 3 yn 5, ond bod yr enwadur yn aros yr un peth. Na dyma ni enghraifft arall yn fan hyn. 6 seithfed tynnu 4 seithfed. Eto, mae gen i fi un cyfan yn fan hyn wedi cael ei hollti yn 7 rhan hafal. Nawr, y 6 seithfed i gychwyn efo fysa 6 allan o'r 7 bloc yma. Felly dyma fo y 6 seithfed y darn yma. Ac os dwi'n cychwyn efo 6 seithfed, ac os dwi'n tynnu ffwrdd 4 seithfed, hynny ydy tynnu ffwrdd 4 o'r blociau yma. Yna dyn ni'n gallu gweld gobeithio yna beth sydd ar ôl ydy 2 floc neu 2 ran neu 2 ran allan o 7. 2 seithfed felly. Efo'r 2 rifiadur y 2 top, dyn ni wedi tynnu hein, 6 tynnu 4 yn 2. Eto mae'r enwadur wedi aros yn 7. Nesaf, beth am ystyried 5 seithfed adio 4 seithfed. Nawr, yn fan hyn, dwi wedi tynnu llun un cyfan ei gychwyn, eto wedi cael ei rannu'n 7 rhan hafal, ac un cyfan arall wrth ei ochr o, eto wedi cael ei rannu'n 7 rhan hafal, oherwydd, fel o'n i weld yn fan hyn, mi fydd yr ateb i'r cwestiwn yma yn werth mwy nag un cyfan. Oherwydd, os dyn ni'n cychwyn efo 5 seithfed, felly 5 o'r blociau yma, felly 1, 2, 3, 4, 5, dyma ni 5 seithfed. Ac os dwi'n adio ymlaen 4 seithfed, felly 4 o'r blociau yma, 1, 2, 3, 4. Yna beth sydd gen i fi ydy, wel, os da ni gyfri'r blociau, mae gen i fi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bloc, felly 9 seithfed. Na dyna ni un ffordd o ysgrifennu'r ateb, ond hefo'r llun yma fyddai hefyd weld bod yr ateb yn werth 1 cyfan, sef y darn yma, ac hefyd 2 seithfed. Felly fyddai hefyd sgwennu'r ateb fel 1 cyfan a 2 seithfed. Mae hwn wrth gwrs yn rhif cymysg, a mae hwn fan hyn yn ffracsiwn pendrwm. I orffan, gadewch i ni ystyried un enghraifft arall, sef 1 cyfan a 3 seithfed tynnu 6 seithfed. Eto, dwi wedi tynnu llun 1 cyfan fan hyn i fewn yn 7 rhan, ac 1 cyfan arall wrth ei ochr o eto yn 7 rhan. Felly'r 1 cyfan a 3 seithfed, wel, fysa hwnna yr 1 cyfan yn fan hyn, adio 1, 2, 3 seithfed, felly dyna ni 1 cyfan a 3 seithfed. Cychwyn i ffwrdd fe hynna i gyd. Ac yna tynnu ffwrdd 6 seithfed, felly tynnu ffwrdd 6 o'r blociau yma. Felly yna groesi ffwrdd 1, 2, 3, 4, 5, 6 o'r hein. A beth sydd gen i ar ôl fan hyn ydy 4 o'r blociau, felly 4 seithfed. Nawr, digon hawdd i gwneud hyn hefo'r llun efallai. Sut ydyn ni'n neud o heb y llun? Wel, y fan hyn efallai, dyn ni eisiau sylwi bod yr rhif cymysg yma, yr 1 cyfan a'r 3 seithfed, yr un fath a 10 seithfed. Dwi'n gan i weithio hyn allan, rwy'n gwneud 1 llosi 7 yn 7, 7 adio 3 yn 10. Felly 10 seithfed ydy 1 cyfan a 3 seithfed. Efallai, dyn ni'n gallu gweld wedyn o ble mae'r 4 yma'n dod. Dyn ni'n gwneud 10 tynnu 6 efo'r rhifiaduron, yr rhif ar dop y ffracsiynau, ac eto, thema yn y cwestiwn yma, mae'r enwadur yn aros yr un fath yn 7. Nawr, cyfle ydych chi yn awr rhoi cynnig ar y math yma gwestiwn. Mae yna set o gwestiynau yn nawr yn cael ei dangos ar eich sgrin.
Esynwch ddarn o bapur allan efallai rhowch gynnig arni, gnewch fodel bar, os y'n helpu chi, weithio allan be i wneud, ac yna gewch chi wirio'ch atebion chi drwy edrych yn awr, drwy gymharu nhw efo'r atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.